Felly Tom, so ti di mwynhau sesiwn bore yma? Do, mwynhau. Do, so be nes ti ddysgu bore yma, ti'n meddwl? Wel, nes i ddysgu llawer mwy am be mae fel i fod yn GP, achos yn yr ysgol, dyn nhw'n rili deithu fi lot am deithu am gyrfa mewn meddygaeth i hun fel brod, ond dyn nhw'n deithu byd am specific o bod yn GP, so o'n i'n gwrando yn chi bore yma'r doctoriaid i gyd yn deud oedd o'n hynod o ddiddorol, achos o'n i'n gwybod bod yna bethau fel, pwy oedd yn deud, un doctor yn deud bod yna bethau sports GP, a bydd mynd allan i Fiji, a felly efo placements, a felly a bod chi'n mynd i Thailand, a Belize nath un person mynd i agor. Hwna'n rili ddiddorol, a person yn dod o Brifysgol Caerdydd yn deithio ni be o'n i angen, so tria, felly, a bod ni'n angen bod yn geeks a pen ni o'n llyfrau, a bod nhw'n hoffi chwaraeon, a bod nhw'n dim ond os ydych chi'n meddwl graddwyth mewn piano, a bod pethau sy'n neud chi'n unigryw yn helpu chi mwy na'ch graddau chi, achos mae pawb sy'n mynd yn trio cael mewn i goleg meddygaeth, maen nhw gyd yn glyfan. So ti weld i cymryd lot i fewn llun? Do, dwi'n gwrando. So pa ddarn o'r bore nes ti fwynhau ore? Pam o'n i'n cael safbwynt, be oedd enw'r fifth year, be oedd enw? Ond yr hogyn yna... Myfyriwr meddygol o Lerpwl, ie? Oedd o'n deithio ni be oedd o fel, mae o dal yn brifysgol, yn deithio ni bod o'n i gyd am lyfrau, bod o'n hoffi mynd round awards yn sbyty, a bod o'n hoffi bod yn y brifysgol, a bod bywyd fel myfyriwr meddygol, ddim just am bod mewn llyfrau, bod yn mewn societies, a bod yn mewn grwpiau.